Dewisodd yr artist Marc Rees ddeuddeg gwrthrych o Amgueddfa Sirol Caerfyrddin I gynrychioli deuddeg thema'r prosiect theatrig Tir Sir Gâr. Dyma hanes un o'r gwrthrychau hyn. Cwpan sydd wedi greu o gyrn gwartheg yw'r gwrthrych sy'n cynrychioli'r thema Anifeiliaid. Cwpan syml, ysgafn a chain ydyw, y fath y gellir ei olrhain yn ôl i'r canol oesoedd. Mae'n debyg i'r cwpan hwn gael y greu nôl yn y bedwaredd ganrif ar bymtheg yn algylch Llandeilo Fawr. Fe roddwyd I Amgueddfa Caerfyrddin gan Mrs Davis, Richmond Terrace, Caerfyrddin, y mis Ebrill 1929. Roedd creu offer o gyrn gwartheg yn beth economaidd a diwastraff ac yn ffordd o ddefnyddio'r hyn oedd ar gael I bobl. Fel arfer, cae chroen yr anifail ei werthu cyn i'r cyrn gael ei gwerthu I grefftwr arbenigol, fyddai'n mynd ati i'w twymo er mwyn ei siapo I ffurf newydd. Yn ogystal â chwpanau, gellir creu llwyau a phawlenni o'r cyrn. Mewn rhai achosion, byddai gweithwyr a ai ati I ladd gwair yn cario dau gorn wedi gwagio am eu canol, un yn llawn saim a'r llall yn llawn tywod. Wrth ladd y gwair, mi fysa'r cryman neu'r bladur yn colli awch a mi allai'r gweithwyr ddefnyddio'r cymysgedd er mwyn ei hogi. Dywed Marc Rees fod gan y gwrthrych oherwydd ei ddefnydd crai ddelwedd bwerus a pheryglus sydd yn gwrthgyferbynnu'n llwyr a delwedd domestig a meddal o cwpan ei hun.